Estudante foun sira iha UNTL konsidera kobransa ne'ebé Senadu Fakuldade sira halo viola regulamentu matadalan universidade nian. Liuhusi konferénsia ba imprensa ne'ebé hala'o iha segunda ne'e, estudante foun husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e tinan 2025 lamenta ho kobransa ne'ebé halo husi estrutura universidade no Asosiasaun Akadémika Estudantil UNTL, ne'ebé organiza prosesu inskrisaun iha UNTL la tuir matadalan husi regras universidade nian. Tanba ne'e estudante foun sira husu ba estrutura universidade no reitór atu superviziona atividade rejistrasaun fakuldade nian, nune'e bele evita kobransa ilegál iha universidade ne'e. Estudante admitivu 2025 iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, hakarak manifesta ami-nia lamentasaun hasoru estrutura universidade no Asosiasaun Akadémiku Estudantil UNTL, ne'ebé organiza prosesu inskrisaun iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL. Primeiru, kritériu rejistrasaun iha fakuldade, ami nota katak fakuldade balun halo kritériu tuir nia vontade no la tuir matadalan no regras universidade nian. Ba daruak, ita hotu hatene katak orsamentu ba orientasaun akadémiku apoiu husi universidade, tanba estudante foun selu ona osan 5 dólares ba universidade, maibé realidade ne'ebé akontese ba estudante foun, asosiasaun akadémiku nafatin kobra estudante sira hodi kontribui osan iha ámbitu orientasaun akadémiku. Fakuldade Enjeñaria husu osan 15 dólares ba kamizola fakuldade, 3 dólares ba xapeu akadeiru, 3 dólares boten, 1 dólares ba aisar, 5 centavos ba kadernu no lapizeira, 2,50 centavos ba kartaun orientasaun, totál hamutuk 25 dólares. Fakuldade Turizmu, Arte, Indústria Kriativas no Kulturais husu osan 5 dólares ba bin familiár, 12 dólares ba kamizola fakuldade no 1,5 centavos ba kartaun orientasaun, hamutuk 18 dólares 5 centavos. Fakuldade Edukasaun husu osan 8 dólares ba kamizola fakuldade, 1 dólares ba sertifikadu, 5 centavos ba kasa asosiasaun, 5 centavos ba sirkulasaun atividade, no 1 dólares ba kartaun orientasaun, hamutuk 11 dólares. Matadalan regulamentu orientasaun akadémika nian, sira viola no husu osan la tuir regulamentu orientasaun akadémika nian. Tanba ne'e maka ami estudante foun, ami lamentavel tebes ho ida-ne'e, to'o iha dia 19 de março de 2025, tanba ne'e maka kuaze estudante ne'ebé mak kontribui osan, 2.955 maka kontribui ona, tanba ne'e maka husu ba responsavel sira, liuliu ba Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, magnífiku reitór, para orienta ekipa sira atu tun ba verifika, para hasai tiha, fó fila fali ka devolve fila fali estudante ne'ebé mak kontribui ona osan sira ne'ebé maka mensiona. Iha rezultadu ne'ebé maka ami simu husi Senadu Jerál, i Fakuldade Edukasaun, apenas Edukasaun de'it maka devolve ona estudante sira-nia osan 9 dólar. Mas no restu de ne'e, fakuldade sia ne'ebé maka eziste iha UNTL seidauk devolve. Tuir dadus husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, iha tinan 2025, estudante sira ne'ebé maka admitidu no asesu ba UNTL hamutuk 5.000 resin. Ekipa kobertura, GMN.